Սիրտդ մի նեղեր չարերուն համար, ոչ ալ նախանձէ անօրէն մարդոց։ Որովհետեւ անոնք շուտով պիտի խամրին խոտի պէս, պիտի չորնան այնպէս, ինչպէս դալար բոյսը կը չորնայ։ Տիրոջ վստահէ եւ բարիք ըրէ, որպէսզի երկրի վրայ ապրիս եւ ապահովութիւն վայելես։ Միակ ուրախութիւնդ Տէրը թող ըլլայ, եւ ինք սիրտիդ բոլոր բաղձանքները պիտի տայ։ Քու կեանքդ Տիրոջ յանձնէ եւ վստահ եղիր, ան ամէն ինչ պիտի տնօրինէ։ Ցերեկի պէս պիտի շողացնէ արդարութիւնդ, իրաւունքդ՝ կէսօրուան արեւուն պէս։ Լռութեամբ հնազանդէ Տիրոջ։ Սիրտդ մի նեղեր անոնց համար, որ անիրաւ յաջողութեան կը հասնին, եւ անոնց համար, որոնք չարիք կը նիւթեն։ Զսպէ բարկութիւնդ, մէկ կողմ դիր զայրոյթդ, սիրտդ մի նեղեր, որպէսզի դուն ալ չարիք չգործես։ Որովհետեւ չարագործները շուտով պիտի կորսուին, մինչդեռ Տիրոջ վստահողները երկիրը պիտի ժառանգեն։ Ժամանակ մը ետք ամբարիշտը ալ գոյութիւն պիտի չունենայ, որքան ալ փնտռես, անոր հետքն իսկ պիտի չգտնես։ Բայց հեզերը պիտի ժառանգեն երկիրը եւ կատարեալ խաղաղութիւն պիտի վայելեն։ Ամբարիշտը արդարին դէմ դաւ կը նիւթէ, անոր դէմ իր ակռաները կրճտելով։ Տէրը կը ծիծաղի անոր վրայ, որովհետեւ գիտէ թէ մօտ է անոր կորուստին օրը։ Ամբարիշտները իրենց սուրերը կը քաշեն, իրենց աղեղները կը լարեն, նետահարելու համար աղքատն ու չքաւորը, սպաննելու համար ուղիղ վարքով ապրողները։ Սակայն անոնց սուրերը իրենց սիրտը պիտի մխուին, աղեղները պիտի կոտրին։ Արդարին ունեցած քիչը աւելի լաւ է, քան ամբարիշտներու մեծ հարստութիւնը, որովհետեւ Տէրը պիտի խորտակէ ամբարիշտներուն բազուկները, մինչդեռ նեցուկ պիտի դառնայ արդարին։ Տէրը անձամբ հոգ կը տանի անոնց, որոնք անբիծ կեանք կը վարեն, անոնց ժառանգութիւնը յաւիտենական պիտի ըլլայ։ Անոնք ամօթով պիտի չմնան, երբ չար ժամանակներ գան, սովի օրերուն լիով պիտի յագենան։ Սակայն ամբարիշտները պիտի կորսուին, Տիրոջ թշնամիները պիտի չորնան, արօտավայրի ծաղիկին պէս եւ ծուխի պէս պիտի չքանան։ Ամբարիշտը փոխ առածն իսկ չի վերադարձներ, մինչ արդարը կու տայ ողորմած ըլլալուն համար։ Անոնք, որոնք Տիրոջ կողմէ կ'օրհնուին, պիտի ժառանգեն երկիրը, իսկ անոնք, որ անոր կողմէ կ'անիծուին, պիտի կորսուին։ Տէրը ինք կ'ամրապնդէ մարդուն քայլերը, երբ կը հաւնի անոր ընթացքը։ Նոյնիսկ իյնալու պարագային, գետին ինկած չի մնար ան, որովհետեւ Տէրը ինք անոր ձեռքէն կը բռնէ։ Երիտասարդութենէս մինչեւ այս ծեր տարիքս չտեսայ արդար մարդ մը Աստուծոյ կողմէ լքուած, կամ անոր զաւակները, որ հաց կը մուրան։ Արդար մարդը ամէն օր կ'ողորմի եւ փոխ կու տայ, եւ իր զաւակները օրհնութիւն են իրեն։ Հեռու մնա չարիքէն եւ բարիք ըրէ, եւ յաւիտեան պիտի ապրիս, որովհետեւ Տէրը կը սիրէ իրաւունքը եւ երբեք չի լքեր իրեն հաւատարիմ մարդիկը, այլ կը պահպանէ զանոնք յաւիտեան, մինչդեռ ամբարիշտներու զաւակները Տիրոջ ներկայութենէն պիտի վտարուին։ Արդարները պիտի ժառանգեն երկիրը եւ առ յաւէտ անոր վրայ պիտի բնակին։ Արդարին բերնէն իմաստութիւն կը բխի, անոր լեզուն կը խօսի ինչ որ արդարացի է։ Սրտին մէջ ունի իր Աստուծոյն օրէնքը, ուստի բնաւ ուղիղ ճամբէն չի շեղիր։ Ամբարիշտը ծածուկ կերպով կը հետեւի արդարին ամէն մէկ քայլափոխին եւ զայն սպաննելու առիթ կը փնտռէ։ Սակայն Տէրը ամբարիշտին ձեռքը պիտի չթողու զայն եւ թոյլ պիտի չտայ, որ արդարը դատապարտուի, երբ որ դատի քաշեն զայն։ Տիրոջ վստահէ, անոր կամքին հնազանդէ, եւ անիկա քեզ պիտի բարձրացնէ, քեզի ժառանգութիւն տալով երկիրը, եւ պիտի տեսնես ամբարիշտները հոնկէ վտարուած։ Ճանչցայ ամբարիշտ մարդ մը, բռնաւոր մը, վեր խոյացած, խորարմատ դալար մայրիի մը պէս։ Ժամանակ մը ետք հոնկէ անցայ եւ արդէն չկար, փնտռեցի զայն եւ հետքն իսկ չգտայ։ Ուշադրութեամբ դիտէ արդարը, տես ուղիղ մարդը, որովհետեւ այնպիսիին վախճանը խաղաղութիւն պիտի ըլլայ, բայց յանցաւոր մարդիկը միասնաբար պիտի ջնջուին, ամբարիշտներուն վախճանը Տիրոջ ներկայութենէն արտաքսում պիտի ըլլայ։ Արդարներու փրկութիւնը Տիրոջմէ կու գայ, նեղութեան ժամանակ ինքն է անոնց պաշտպանը։ Տէրը կ'օգնէ անոնց եւ կ'ազատէ, զանոնք կ'ազատէ ամբարիշտներէն եւ կը փրկէ, որովհետեւ անոնք իրեն կ'ապաւինին։